Pa Pathian nih caan sunglawi thar in a kan pek caah min thangṭhat in um ko seh. Mi tampi kan i pum kho sunglawi zan kha kan tam tuk i ka lau i tuzan hi kan tam chinchin i Pathian a ṭha. Damnak ṭhawnnak a kan pek lawng si loin a tlang thiang i rat duhnak zong kan petu hi amah a si. Amah program lawng te a si caah hi kan ratmi hi sullam a ngei ko lai timi kha zumhnak ka nei. Cucaah cun thinlung thlarau dihlak in Bawipa biatak zong i hrawm ṭhan kho ding in kan sawm hna. Thlak cam ta lai. Bawipa kan caah tuzan lei theng te hi Bawipa na tuar lio caan a si. Bawipa kan caah vailam na thim lio caan a si. Cu thil cu Bawipa kum thong hnih a rau cang nain hin ni tiang te hi kan thinlung chungah a nung i kan thlarau ca a nung i tuzan lei caan theng te zong a nung rihmi kan nih nih Bawipa kan ca na tuahmi thil vialte ruat ṭhan in na dawtnak hi a thar in kan theih i Bawipa zeitluk dah na kan dawt kha hngal in zungzal nunnak vanfa kan sinak cungah Bawipa lunglawm tein nangmah sinah kar hlang ṭhan ding in Bawipa thinlung ruahnak ṭha na kan pek i tuzan lei theng te zongah tu bantukin pumh duhnak thlarau pumh khawhnak nunnak pumh khawhnak hmun le hma le caan sunglawi na kan sersiam piak caan na min kan in thangṭhat ko. Bawipa na thawngṭha a thukmi Bawipa kan caan na tuahmi kan i ruah ṭhan tik zongah Bawipa minung hmurka na chuak i Bawipa porhlawtnak ruamkainak thinlung he chim khawhmi bia a si caah Bawipa chimtu ngaitu kan caah a thar in Bawipa na biatak he chim ṭhan law kan caah kap hnih harvai nam bantukin a har i kan nunnak hlen dihtu ah canter ko tiah Jesuh sin thlan cam kan Pathian. Amen. Tuzan ah hin i ruah usulaw ti ka duhmi cu Jesuh Khrih a donghnak thih lai zan i a donghnak atu bantuk caan nazi paruk hnu kan ti lai cu mah hnu ah a cangmi thil pawl hi zeidah a si i vailam cungah bia pasarih a chim i cu a chimmi lak i a bia pakhatnak pahnihnak le pathumnak hi i ruah ṭhan u selaw ti kha ka duhmi a si. I thawngṭha chim nan ngaih ngaih nan i foih deuh nak hnga ding caah tuzan ah i ruah ka duhmi cu Jesuh a thih lai ah zeidah a cang? Cun Jesuh ka in a chuakmi a ral hna siseh, misual hna caah siseh, a mithiang hna ca i sual ngaihthiamnak ca i a chuakmi Jesuh Khrih bia hi zeidah an si? Zahan siamang nih kan chimhmi kha ka peh lai. Ngaihthiamnak, ngaihthiammi sinak ding caah hin vawlei fimthiamnak phunphun nak nakin Pathian hngalhnak fimnak tu kan herh deuh i Jesuh hngalh lo ruangah kan tuah sualmi sualnak vialte cu Bawipa nih a kan ngaihthiam ko lai nain Jesuh hi hodah a si, zeidah a kan tuahpiak ti hngal ko bu in zei ah kan rel lo ahcun a kan ngaithiam bal lai lo i ngaihthiamnak ding caah hin tuzan hi caan sunglawi a si ti kha ka van chim lai. Thaizan hi ṭabawi nih phungchim ding a si. Jesuh Khrih a temhtuarnak kong kha mah nih a kan chimh te lai caah khan kha lei kha kha ruah chih bu in tuzan ah thawngṭha hrawm ding in ka van in sawm hna. A pakhatnak ah Jesuh Khrih a thih lai zan a cangmi pawl hi thawngṭha cauk tiah an auhmi Matthai, Makka, Luka, John hin ṭha tein an ṭial, fiang tein an ṭialmi kha a um. Jesuh Khrih thih kum hi Bible thiammi tam deuh nih cun AD 30 April thla ni sarih ah a si tiah an ruah. Cheukhat nih cun 31 a ti na zong kha an um nain a tam bik nih an pommi cu AD 30 April thla ni sarih ni kha a si. E, hi ni hi atu kanmah holh in kan chim si ahcun nili ni zanlei khi a si hnga. Tuchun hi ninga ni zanlei kan i pum. Ningni zanlei atu bantuk, nili ni zanlei atu bantuk nazi pasarih ah hin Jesuh nun ah zeidah a cang kan ti si ahcun a pakhatnak ah a thih lai cang, cang caah khan a zultu pawl he khan donghnak hlawt lainak kong zong kha zanriah an hman lio ah chimh hna. Cuticun Olive tlang ah khan a kai i Jesuh Khrih kha Hmai ah khan aa chuahpi i Peter zong nih hlawtnak kha kan hmuh. Cuticun zan ah cun hruaitu pawl kut cu a phan i a thaizing zingka te ah Judah miphun pawl nih ni an rel tikah hin zingka nazi paruk khin aa thawk tawn i a thaizing zingka nazi paruk le 30 hrawng hong phak tikah cun Pilas an ram uktu bawi pakhat a simi pa anmah sin Pilas sinah khan Jesuh Khrih cu an chuahpi. Lawng si loin Herod timi Rom cozah aiawh i an ram uktu mipa sinah khan Pilas sin an chuahpi dih in khan cozah bawi sinah khan an hei chuahpi i kha an hei chuahpi mi kha Judah Iskariot nih khan a hmuh tikah khan ka tuahmi hi ka palh cang hi ta ti a hngalh caah khan Jesuh Khrih a zuarnak tangka kha tlangbawi pawl sinah a chuahpi ṭhan i amah le amah kha aa that ti kha kan hmuh. Tikhan Herod sin an va chuahpi tikah khan nehsawhnak bia pawl khan rak chim i neknak bia pawl khan rak chim hnu ah khan Jesuh Khrih cu Pilat sinah khan an van kirpi ṭhan i Pilat nih cun Jesuh Khrih kha bia a hal. A halmi bia cu siangpahrang kha na si maw ti kha a si. E khati khan Pilat nih khan nan theih tawn bantukin a kut kha aa ṭawl i a sual bak lo ti a hngalh ko nain khan Herod Rom cozah pawl sin i mithmai ṭha hmuh duh ah khan phundang kan chim si ahcun politician dirhmun in nainganzi tama dirhmun in khan amah a reng tlak lonak ding ca fang ah khan Jesuh Khrih lei ah ṭang lo khan Rom cozah pawl sin i mithmai ṭha hmuh duh ah khan a sual bak lo ti a hngalh komi Jesuh Khrih kha dirpi loin khan aa phet sem i Jesuh Khrih cu thih dan an pek. Thih dan an pek i thi dingah biachah a si i Jesuh Khrih cu cu lio ah cun sual an phawt i an nehsawh i phunphun an zomhtaih hnu ah khan Jesuh Khrih cu thah ding in thahnak dingmi hmun lei ah khan an hruai. Zingka pakua a hung phak tikah hin Jesuh Khrih cu vailam cungah khan an thlai i chun 12 a hung phak tikah cun chun mui a tlung i zanlei pathum a hung phak tikah cun Jesuh Khrih kha a thi. Thih hnuah khan a thi cang hnga maw tiah a hnak kha fei in an chunh timi kha kan hmuh khawh. Kha Jesuh Khrih a thih lai ah a cangmi thil chungin khin a audience pawl khi kan van zoh ta hna si ahcun mi zei pawl dah kan hmuh khawh ti si ahcun Pathian kong zong a ruat bak lomi vawlei nawlngaihnak kha biapi ah a chiami Putin bantuk Min Aung Hlaing bantuk a simi Herod siangpahrang kha kan hmuh khawh. Anih nih cun amah uknak pennak kha a feh ding a si paoh ahcun a dang zeihmanh Jesuh Khrih ka caah a thi e ka sual a ti kong kha a ruat bak lomi Herod a si. Cu lawng si lo Pilate te hna bantukin kha Herod kut tangah khan ya ya ka uk ṭha hrawng kan ti lai cu Pilate pawl cu mu kanmah fian awk in cun a niam deuhmi politician dirhmun in uktu bawi an sinak kha aa nuamhpi ngaimi pawl kha an um i Pilate te hna bantuk kha kha hna pawl nih khan Jesuh Khrih hi a palh lo ti an theih ko nain an dirpi duh bak lo. Anmah dirhmun fehnak ding caah khan Jesuh Khrih aho si an hngalh ko. Jesuh Khrih hi zei bantuk minung dah si ti kha a tlonlen a ṭhutdir a thil tuahmi khan an theih tuk ko nain a sualnak zong a hmu bak lo nain aa theihter lo i hihi cu ka pawcawmnak rian hna hnawh khotu ding mi si ti a phang i aa theihter lomi zong kha Pilate bantuk kha an um ve. Cu lio ah cun therther phangphang tein aw Bawipa Jesuh Khrih Messiah si tiah cohlangmi zultu pawl zong kha an um ve. Jesuh Khrih sin te khan thla an cam ko nain annih ve zong hi anmah nunnak taktak hna a hnawh dingmi dirhmun a phak a si si ahcun thinphang ngai in Jesuh kha a hei zamtakmi an ngaih cu a hei chia ngai ko lai ka ti. Zultu pawl nih an zamtak lio ah hin maw lunglawm ngai in cu an zamtak bak lai lo. Anmah nunnak kong an ruah tikah ai si kho deuh lo, ka thi sual lai ti an phan tikah hin a hei zamtakmi phu zong kha an um ve. Cu lio ah cun mah miaknak ding caah Jesuh Khrih kha a leirawi i ṭha tein aa zulhter bantuk tein a um nain Satan lei ah a ṭang ṭhanmi Judah Iskariot bantuk zong kha an um i cu lakah cun an audience chungah hin Jesuh Khrih hi Messiah a si ko lai ti zum bu in le silole cheukhat cu damnak a ka pek lai tiin an dam lonak kha Jesuh sinah chuahpi a duhmi le silole zeidah a cang hnga ti kan hnu lei zarh ka chim bantukin a va zoh sawhsawhmi le cun Rom ralkap pawl i Rom ralkap nawlngeihnak tangah ralṭha ngai a dir i Herod nih tuah timi paoh tuah ngammi Jesuh Khrih Pathian a si le si lo kha zei ah rel lo i hei hrem mu ti si le hei hrem menmi, that tuah hei ti si le a hei thatmi Rom ralkap pawl zong kha an um i Jesuh Khrih sinah anmah an sualnak ruangah vailam cung i thlai vemi zong kha a um i Jesuh Khrih hringtu a daw bikmi a nu lungkuai bu in a fapa a thih kha a zoh cuahmah mi a nu Mary zong a um ve, a unau pawl zong kha an um ve. Kha thil vialte nih a langhtermi cu Jesuh Khrih vailam cung i vawlei cung misual vialte ca i a thih lio ah hin nihin ni nanmah kanmah bantuk minung he an rak tling ko. Sihmanhsehlaw Jesuh an hmuh dan kha aa dang. An cohlan aa dang. An ruah dan aa dang. An hmuh dan aa dang. An ṭanh dan aa dang. Cu tikah Jesuh cu vailam cungah cun an hun thlai i bia pasarih chim. Pakhat cu ka pa zei kan tuah ti an hngal lo, an sualnak ngaithiam ko hna. Pahnihnak cu a pawng i an thlaimi pa kha Jesuh Khrih kha a cohlan caah nihin ah Paradise ah keimah sinah na um lai ti. A pathumnak cu nu kha van zoh i kha na pawng ah na fapa um kha, na nu um kha ti. A palinak cu ka pa, ka pa, ziah na ka kaltak a ti i a panganak cu ka ti a hal a ti. A paruknak cu aa lim cang a ti. A pasarihnak cu Bawipa, ka thlarau na kut chungah kaan chanh ti kha Jesuh Khrih nih a chimmi bia an si. Mah lakah khin pakhatnak in pathumnak tiang chimmi khi tuzan ah hin tlawmpal van zoh ṭhan ka duh. Vailam cung i bia hmasa a chimmi pathum. Pakhatnak, Jesuh nih a thawh i ka pa, Jesuh nih aa thawh i ka pa ngaithiam hna, an tuahmi zei si ti awk an hngal lo tiah a ti. Minung lungput ah hin, minung umtuning khua kan ruah ning ah hin zeitindah human psychology an ti. Minung kan psychology hi zeitindah rianṭuan kan ti si ahcun thihnak taktak kan van phak cang lai ah hin cun kan thih lai, kan thi cang lai ti kan hngalh caan ah kan ruah bikmi le kan thinlung a caam bikmi pawl cu mi zeidah an si tawn ti si ahcun kan dawt bikmi, kan siaherh bikmi, kanmah he naih tein a ummi minung pawl kha kan thih lai ahcun kan hlam tawnmi hna an si. Nanmah kanmah zong hi chimchia hru lo cancer an thi dingmi dirhmun, kimu van phoih, oxygen van phoih i thi dingmi dirhmun khi oxygen phoih ding pawl khi an thluak khi a rawk lo i zeipaoh te khi an theih dih ti si cu. Khi dirhmun khi phan u selaw kan thluak a tang bik laimi cu kan dawtmi minung hna kha an si lai. Jesuh Khrih hi vawlei cung a rat tikah hin Bible thiam pawl nih tahchunnak van fian awk hen chim ṭheo tawnmi cu vawlei cungah hin misual tlanhnak degree lak ding a ra. Anih cu misual tlanh ding ah university ṭekhatu a rak kai. Mah tikah degree a lak cu vailam cung i aa lim cang a ti kha degree a lak ni si. Hi vailam cung i bia a chimmi hi degree a lak ni i lunglawmhnak bia chimmi a herh bikmi bia a chimmi he khin aa khat. Cu tikah cu a bia chung in cun Jesuh nih a dawt bikmi hna hi hodah an si ti kha kan van hmuh khawhmi a si. A dawt bikmi hna lakah a pakhatnak cote dah an si kan ti si ahcun a ral hna kha an si. Amah a thattu pawl kha an si. Ka pa ngaithiam hna. An tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo a ti. Amah a that cuahmah mi. A hnak fei in a sawh i a angki kha a thlek i capo a sai i a A hmai i nehsawhnak bia chim i a angki kha camcawh fung a zut i Pathian fapa kan thah ti hrimhrim kha a ruat lo i nuamsoi ngai in vailam tung hram i a ummi a ral pawl hna kha a sia a herh bikmi cu an si. Zei kan tuah ti an hngal lo. Bawipa an sualnak ngaithiam ko hna a ti. A pahnihnak ah cun amah sin an thlai vemi misual pa kha nihin ah paradis ah keimah sin an um lai. Jesuh nih vailam cung a chimmi bia pahnihnak kan hmuh khawhmi cu a nunnak ah a si a herh bikmi a thih lai ah biapi bik ah a chiahmi cu misual pawl kan si ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Pathumnak ah a van chimmi cu mithiang mi hna, amah dawtmi hna, amah a daw hnu hna caah a si. Johan 19:26 kan van rel tikah a nu kha a van hmuh i ka zawn ah khan na fa um ka, ka zawn ah khan na nu um ka. Jesuh nih vailam cungin a sia a herh bikmi minung phun thum cu hi a bia chungin kan hmuh khawhmi cu pakhatnak ah amah a thattu a ral kha an si. Pahnihnak ah amah sual man te a thi dingmi misual pawl kha an si. A pathumnak ah nanmah kanmah bantukin Jesuh Khrih kha a dawi a cohlangmi hna kha an si. Cucaah Jesuh thlarau le Jesuh ruahnak nih biapi bik ah thil a chiah ning kan zoh tikah hin a ral, misual, mithiang an si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hi vailam cungin hin minung hna nih hin bia an rak chim cio tawn ko. Vailamtah cungah fahnak tuar in an thih cuahmah lio ah hin vailam i rak thlaimi pawl nih hin bia phunphun an rak chim tawn. Cu ve bantukin Jesuh Khrih cu Judah siangpahrang a si timi pa a si caah khan vailam cung i thlai a si tikah mipi nih an theih bakmi cu bia a chim ve te lai ti kha si. A phunzai lai maw, a ṭap lai maw, zei bia dah a chim lai ti kha mipi nih khan an hngahmi a si. Mipi nih an hngah lawng si lo, a thattu hna zong nih an hngah ve. Farasi te pawl, biaknak lei hruaitu pawl zong nih khan zei bia dah a chim lai ti kha an hngah ve. Bible thiam pawl nih vailam cung thahmi pawl nih hin vailam cungah thah thlai an si tikah an thih hlan an chim tawnmi bia cu chiatserhnak lawng le phunzainak lawng te a si. Pakhatnak ah an zai bikmi cu an chuah ni bak hi chiat an serh ti si. Ziah hi tluk fahnak tuar ding ahcun ziah ka rak chuah tiin khan an chuah ni kha an mawhchiat. Micheu nih cun a that cuahmahmi Rom ralkap pawl an hnak an ngal a deng tawnmi sobul i kiak lak a deng tawnmi Rom ralkap pawl kha an chiat an serh hna biachia biakha fak tuk in anmah sual man an thih ko bu ah khan a thattu Rom ralkap pawl kha mawhchiat tawn hna. Cheukhat nih cun hringtu an nu le kha an mawhchiat hna. Ka nu, zei ruang ah dah hi tluk vailam cung thihnak fak ingtuar ding ah hin na rak ka hrin tiah an nu hi an mawhchiat hna. Cheukhat nih cun si lo, anmah thah dingah misual vailam cung i thah tikah hin khuami vialte nih khan va zoh a si tawn i kha mi vialte hmai i vailam cungah thlai an si tikah khan an hmai i an thih lio a zohmi pawl kha chiat an serh tawn hna i biachial biakha fakpi in an chim tawn. Vailam cung i thahmi pawl hi biachia tam tuk an chim caah hin hna an chet tiah Rom ralkap nih hin zai kho ti hna hlah seh ti an lei hi an va tlaih i an tan piak tawn hna. Cu ve bantukin Jesuh Khrih thah a si tikah a thattu pawl nih an i ruahchanmi bia cu a thattu hna nih Jesuh sinin hin ṭah thawng phunzai thawng cu kan theih bak te lai ti kha cu an i ruahchan i ka bia ka nolh si cun phungbia cawnpiaktu le Farasi pawl zong nih hin Jesuh hi a hma a fak tuk lai i ṭap te lai phunzai te lai mi hi chiat a serh ve te hna lai ti kha an bawh lawng si loin Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu pawl nih cun zeitindah an hngah ti ahcun na ral kha daw hna law aan huatu cungah khan ṭhatnak va tuah tiah mi a cawnpiak tawntu Jesuh Khrih hi a kut le a ke thir in khenh a si tikah cun a chimmi bia vialte kha a philh dih cang te lai i chiatserhnak bia le zainak bia lawngte kan theih cang te lai i kan nehsawh cang te lai ti an bawh. Ruang cu Jesuh cawnpiaknak cu na ral kha va daw hna ti si. Nangmah aan huatu hna kha caah khan zeiti thil ṭha va tuah. Vailam cungah amah kha thah a hung si tikah cun Farasi pawl nih e kha na ral va daw titu pa kha amah a tuar takcak cang caah zeitindah si lai ti kha an hngah. Jesuh hi a ṭap lai i ai hram te lai ti hi vailam tung hram ah a dirmi minung vialte nih hin an hngalh dih ko nain an rak hngalh lomi cu Jesuh vailam cung i tar cuahmah lio i vailam ka hram ah ummi minung phun thum amah a that cuahmahmi a ral vawlei sualnak a tuah cuahmahmi misual hna le amah a dawmi a nu le a unau hna caah Jesuh Khrih nih thla cam te lai ti cu a ruah awk ah an hngal bak lo. A ruah awk an hngal bak lo. Vailam cung i thlaimi zungzal nunnak siangpahrang Jesuh Khrih ka in mi chiatserhnak, a thattu hna chiatserhnak, a zohtu hna chiatserhnak le amah fahnak a petu hna chiatserhnak bia kaa khat hmanh chuak loin zeitu dah chuak ti si ahcun nem te, aw niam te, aw thlum taktak in sual ngaihthiamnak ca i Pathian sin i a nawlnak thlacamnak aw tu kha a ka in a hung chuak khan theih. Ka pa, ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo ee. Ngaithiam hna, hodah ngaihthiam ding cun si? Hodah ngaihthiam ding cun si? Amah a that cu mi a rial cu maw ngaihthiam ding ahcun thlacam. Fung i a tu cuahmah i a hnak fei i sawh cuahmah mi hna caah khan maw ngaihthiam dingmi ahcun thla a cam. Cu ralkap pawl cu maw ngaihthiam hna lai? Ka chim cang bantukin Caesar sin in hmai ṭha hmuh duh ah amah political opposition kha ṭha tein a him ding tu a ruat deuhmi Pilate kha maw a ngaihthiam lai? Jesuh kha capo a seih cuahmah i a nehsawh cuahmahmi Rom ralkap hna kha maw a ngaihthiam hna lai i van vailam cungah van siangpahrang a thlai i a tahtu ralkap pawl kha maw a ngaihthiam hna lai? Ruah tikah hin minung sin a rami ngaihthiamnak nih cun inn tuak ahcun thluak nih a phan lo. Ka pa ngaithiam hna. Kannih pawl nih hin cun hei ngaihthiam taktak cu chim loin Pathian hi harnak a ka petu hna hi ngaithiam ko hna ti ka cu chim loin Bawipa ngaithiam ko hna ti hei ruah sual hmanh khi a har tuk dingmi khi a si nain Bawi Jesuh Khrih nih cun ngaithiam ko hna. Hi thil vialte a tuahtu hna hi Bawipa nih an ngaithiam ko hna ti hnga. A van pehmi cu an tuahmi hi zei a si an hngal lo ee. An tuahmi zei a si an hngalh lo ruangah khan Bawipa Jesuh Khrih khan ngaithiam hna a ti. Kapkhat lei in van ruat u selaw van siangpahrang sualnak a ngei lomi kha thih dan an pek va pek tluk in a liannganmi le ṭih a nungmi sualnak an tuah kha Israel uktu pawl le Israel mi pawl nih khan Barnabas tu thlah ko law Jesuh Khrih kha that ko that ko tiah a aumi pawl kha hi kan thah dingmi Jesuh Khrih hi sualnak a ngei lomi van bawi fapa dawk a si a lianngan tukmi sualnak crime kan tuah cang ti hi hei hngal hna seh law Bawipa nih a ngaithiam hna lai lo. Dinnak kongah a sual bak i thongthlakmi Barnabas tu kha chuah ko law a sual lomi Jesuh Khrih tu kha that ko tiah mipi au kha hihi dinnak kan ṭanh a si lo ti kha an hngalh bu in au chih hna seh law Bawipa nih hin a ngaithiam men hna lai lo. Zungzal a nungmi Pathian ke kha Thinglamtah cungah Pathian kut kha thinglamtah cungah thir in khenh chih hi zeitluk in dah a fah? Mirang holh cun cruel. Kawl holh cun zeitluk in dah yaset? a si ti kha hngalh buin hin tuah hna seh law Bawipa nih hin ngaithiam ko hna tiah thla a campiak men hna lai lo. Cu nak i a zual deuhmi cu a zut cuahmahmi a thisen hi anmah a tlanh khotu thisen a si kha hngalh ko bu in zeirel loin Khrih thisen hi luanter thluahmah hna seh law kan luanter thluahmah hi ti kha hngalh ko bu in luanter chinchin thluahmah hna seh law hi hna hi a ngaithiam men hna lai lo. Why? Zei ruangah dah a ngaihthiam hna lai lo? An hngalh ko na bu in an tuah caah khan a ngaithiam hna lai lo. Hi ruang dah kan theih khawh. Jesuh an thah lio ah hin ṭih a nungmi sualnak an tuah kha ruat set loin daithlang ngai in an rak um i fiang tein hngalh ko buin si loin ruat setsai lo mah zawn ruahnak lawng te le anmah le kan dah cio an rak buai ruang i Jesuh Khrih ho a si ti awk an rak hngalh lo ruang i an tuahmi sualnak tu kha a si. Mirang nih cun ignorant te an auh. Daithlang pin um ruang i Jesuh cung i ṭih a nung tukmi thil hei tuah kha a si caah khan Jesuh Khrih nih khan a ngaihthiam hna. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah an hngalh ko buin tuah ah hin ngaihthiam khawh lo si hnga ti ahcun theologian thiam pawl nih cun van in thlakmi ah zei si angel pawl vanmi hna an tahchun. Lucifer cu vancung khua um lio ah khan Pathian hi a fim bakmi Pathian a si ti a hngalh bantukin amah zong kha ceunak bak a si ve. Cu Lucifer nih cun zeidah a duh ti si ahcun hi Pathian hi ka tei hrimhrim lai tiah hngal bu tein tuaktan bu tein Bawipa Pathian kha a doh ti a ralchanh tikah cu Lucifer cu Pathian nih khan vawlei ah a thlak i Lucifer le a party pawl caah cun khamhnak redemption tlanhnak timi hi zeitik hmanh ah a um ti lai lo i sual ngaihthiamnak zong annih cu an co lo. Zeicaah? Bawipa an rak doh hi lungfim te hngal ko bu Pathian hodah si ti thei ko bu in khan Bawipa ralchanh in Pathian nak i fim deuh Bawipa a herh lomi sinak dirhmun tu kha an rak i thimter i zeitluk in dah an tuahmi kha an rak fian ti si ahcun kanmah Kawl holh in cun hnih hnali le ti pahnih le pahnih karh cu pali si ti kan hngalh tluk in khin hi Pathian hodah si ti kha Lucifer nih a rak hngalh bu tein a doh caah vawlei ah thlak aa huah i ngaihthiamnak a ca zeitik hmanh ah a um ti lo. Phundang kan chim si ahcun fim ko na bu te hngal ko na bu te i Pathian ralchanh hi ngaihthiamnak he i hlatnak a si. Hngalh lo ruangah Jesuh a usi ti hngalh lo ruangah tuah sualmi sualnak cu Bawipa nih a ngaihthiam khawh lomi a um lo. Amah a that cuahmah mi pa kha a ngaihthiam i amah sual tein a sual i vailam cung i thlai awk tlak a sualmi pa kha a ngaihthiam i amah dawt bu tein a nungmi a nu le unau zong kha a ngaihthiam khawh ko hna nain hngalh ko na bu in Bawipa ralchanhmi Lucifer cu a caah ngaihthiamnak a um lo. Cu ve bantuk cun cu chungah cun van lak ka duhmi cu kanmah ve zong hi sualnak nih a chuahpimi thil thil ṭihnung sualnak nih a chuahpimi sualnak man cu thihnak si ti hi Baibal in fiang tein kan hngalh. Van sunparnak kaltak in minung ah i cang riangmang in misual hna zungzal nunnak phaknak ding caah thih tiang vailam aa putmi dawtnak vel zaangfahnak hi zeitluk in dah a ngan nih a sunlawi zia kha hngal ko bu in zungzal nunnak changreu a simi Jesuh Khrih kha zei rel lo i kan um i kan cohlan duh lo i kan ralchanh peng ko ahcun kan caah ngaihthiamnak khi a va um hnga maw? Vailam cung a tarmi raithawinak aa thim duhtu Jesuh Khrih dawtnak zeitluk in dah a ngan zia kan hngalh ko bu in cu dawtnak cu thinlung dihlak in cohlan dingah kan al peng i kan cohlan duh lo peng ko ahcun ngaihthiamnak cu kan hmu taktak hnga maw? Vel thawngin kan co tawk lo a simi zungzal nunnak kha kan co ti hngal ko buin le zaangfahnak thawngin kan sualnak man thih dingmi zungzal hremhmun hell mei kha kan luat ko ti hngal ko buin cu vel le zaangfahnak cu zei rel loin kan um peng ko ahcun ngaihthiamnak cu kan co taktak hnga maw? Khrih nih a khuai i a thletmi a pum le a thisen chungah nunnak a um ti hngal ko buin zungzal nunnak chang kha kan ei duh rih lo ahcun zeidah lawh hnga? Khuaruahhar Khrih pum a simi Khrihfabu chungah biatak a um ti hngal ko buin Pilate bangin Jesuh le Khrihfabu kha hnu kan chit peng ko ahcun kan ngaihthiamnak hi zeidah a lawh hnga? Khrih hi Pathian Fapa a si, kan sualnak leiba vialte champiaktu, zungzal nunnak changreu, Pathian Fa, zungzal hremhmun in a kan chanhchuahtu le kan phut kan tawk lo zungzal nunnak kan petu lam le biatak le nunnak a si ti hngal ko buin Jesuh Khrih le a Khrihfabu kha kan zamtak peng ko ahcun we should be lost. Kan tlau ding si ko. Kan tlau ding si ko. Cucaah cun vawlei ah hin fimnak le hngalhnak tu hi kan khamhnak caah ṭihnungmi a rak si. Hngalh sual lo tu hmanh hi a rak ṭha deuhmi khi a rak si hnga. Cucaah cun kanmah zong hngal ko buin Jesuh kan mertak, kan cohlan lo, kan ralchanh, kan zamtak, kan doh ko ahcun ngaihthiamnak hi kan caah si taktak ko hnga maw? Cucaah cun sual ngaihthiamnak cu hngalhnak ah si loin hngalh lonak ah hin sual ngaihthiamnak cu a um. Cucaah ti le hin van ruat u selaw sual ngaihthiamnak sual ngaihthiam kan si khawh nak hnga ding caah hin vawlei fimnak Sualnak in i thuhnak hmun te hna a kawl khomi fimnak kan herh lo. Lei le van hi zeitluk in dah a kauh ti hngalhnak fimnak zong kan herh lo i lei le van hi zeitluk in dah aa hlat ti hngalh i kha aa hlatmi kal khawhnak lawng serthiamnak fimnak zong kan herh lo i Lei le van hi zeitluk in dah a ngan ti hngalhnak fimnak zong kan, kan herh lo i sermi thil vialte hi zeitluk in dah an ngan i zeizat va kal ah khin dah light year timi ceunak kum in zeican dah rauh lai ti hngalh zong khi a hngal khomi fimnak zong khi kan hngal kan herh lo. Lei le van le arfi thlapa thetse zeitluk in dah a tam ti hngalh zong hi a hngal khomi fimnak zong hi sual ngaihthiam kan si khawhnak hnga ding caah hin kan herh lem lo i rilipi hi zeitluk in dah a thuh ti a hngal khomi fimnak zong khi kan herh lem lo. Sual ngaihthiamnak ding caah hin kan herh taktakmi tu cu zeidah a si ti si ahcun kanmah khamh awkah vailam cung i a thimi Jesuh Khrih a dawtnak, a velngeihnak, a zaangfahnak le tlanhnak hi zeitluk in dah a kauh, a sau, a ngan, a thuh, a san, a tam ti kha fiang tein hngalhnak, fimnak tu hi kan herhmi si. Cu hngalhnak, fimnak cu kan duh deuh ding le kan kawl deuh ding zong a si. Cucaah cun cucu cu hngalhnak cu kan khamhnak a si. Ka nolh a si si ahcun hi tluk in dong hngal loin a kaumi Jesuh Khrih dong hngal loin a kau a sau a ngan a thuk a sang i a tammi Jesuh i a dawtnak a ṭhatnak a velngeihnak a zaangfahnak a zawnruahnak a tlanhnak a remṭhannak a ngaihthiamnak hna hi hngal ko na bu in zeirel loin kan mertak hnu kan chit peng ko lai maw? Cuti kan tuah ko ahcun kan tlau in kan sual man ah kan thi ko lai. Cu si awk zong si ko hnga lo maw? Cucaah cun Bawipa hnu kan chit sual, Bawipa hnu kan chit sual, ka ngaithiam ti hi nang le kei nih nihin ah kan i thim deuh ding a si ko. Cuti Bawipa hnu kan chit sual ka ngaithiam a titu hna caah cun nihin hi kan khamhnak ni a si. Ni kan khamhnak ni a si. Bible chungah kan hmuhmi cu an sualnak an i ngaihchih ruangah hin ngaihthiam a simi tampi kan hmuh hna. David cu Bathsheba he cungah sualnak a ngeih tikah Nathan nih na tuahmi hi a hmaan lo hi na sual hi tiah a ti tikah a poi taktak si tiah sorry I am sorry a ti lo. A sualnak cungah khan a lung a rawk cikcek. A lungthin tak tein a lung a fak. Mah tikah cun a sualnak cu aa ngaihchih i Salm 32 khi a ṭial. Tlawmpal ah a sualnak a thuk tukmi fiang tuk in aa ngaihchih tikah Salm 51 khi a ṭial ṭhan. Hlanlio Khrihfabu hna nih cun khi Salm 32 le Salm 51 khi atu bantuk i Easter Sunday timi a duh ni 40 chung khi Pathian an rak biak tawn i David nih a sual aa ngaihchihnak Salm 32 le Salm 51 khi atu bantuk service ah hin an rak sak tawn. Cu David cu ngaihthiamnak tlamtling Bawipa sinah kir taktaknak nun a neih tikah Bawipa nih khuaruahhar in a sunparnak ca hman. Luke 15 kan rel tikah fapa tlau pa a tlau ka fiang tein aa hngalh caah a pa sinah a kir ṭhan i a pa hi zeitin dah a va ti ti si ahcun aa ngaihchih dan hi a dik zia le a tak zia cu zeitin dah a ti kan ti si ahcun ka pa kei hi ka fa tiah ti awkah hin zeitin kaa tlak bak ti lo ee. Cucaah cun na sal bantuk te tu in hong ka hire ve ko, hong ka la ve ko, na rian ṭuan ding tu tu ah hin hong ka la ve ko. Fa bantuk si ti loin sal bantuk te tu in na inn ah hin rian ka ṭuan ve ko lai ee. Ka tlau ti kha aa hngalh tuk. Fa tiah auh awk hmanh hi kaa tlak lo ti kha aa hngalh tuk. Peter nih mah Thai 26 33 ah Jesuh cu a hlawt. Luk 22 61 voi thum tiang na hlawt e. Kha Jesuh Khrih a van hlawt le cangka kha na thlam ah zeidah cuang? Jesuh nih na ka hlawt te lai tiah chim chungmi kha a cuang e. Kha tikah kha a thinlung kha a kekkuai taktak e. Peter cu leng ah chuak i lunghno ngai in a ṭap e. Peter hi Jesuh a hlawtnak a sualnak kha lunghno taktak in aa ngaichih i a ṭap i Bawipa bia hmanh ka ngai kho ti loin inn leng ah khan a chuak i lungthin tak in aw Bawipa nangmah pei kan hlawt ti ti kha hngalh tikah a ṭap aa ngaichih a ṭap. Genesis paruk pariat kan rel tikah Noah chan ah minung hna kha an sual tuk i Pathian nih nan sualnak nan ngaichih nan i ngaihchih lo ahcun bia kan ceih hna lai dan kan tat hna lai tiah ralrinnak pek hna nain Noah nih kum za le kum 20 chung a chimh ko hna nain an ngai duh lo. Nifatin te an sualnak, an pumsanomhnak, an pawcawmnak rianṭuannak Pathian zei rel lo i tonvah kha a poi an ti lo hrimhrim. Bawipa nih na sualnak naa ngaichih lo na thi lai dakaw tiah Noah hmangin cawnpiakmi hna kum za le kum 20 chung a chimhmi hna kha an zum bak lo. Cu tikah Pathian biaceihnak cu a hong phak tikah cun lawng cung i kai caan a phak tikah cun khamhnak lawng cung ahohmanh an kai lo. Nawl ngai tein sual ngaihchih in lawng cung a kaimi cu Noah le innchungkhar minung pariat lawng an si i cu hna cu khamh an si. Lamkaltu pakua pakhat 22 kan rel tikah Saul of Tarsus timi Tarsus khuami Saul kanmah nih kan theihmi cu Paul lamkaltu Paul tiah kan theihmi pa Paul kong kha a si. Damascus khua ah Saul cu Pathian he an i tong. Saul nih hin hi Paul te ko ning law maw hi Paul nih hin Jesuh Khrih hodah a si ti a rak theih tukmi te khi a si ko. A theih tukmi si. Jesuh Khrih hi vailam cungah thi an zumh. Paul nih theih tuk. Sihmanhsehlaw hi Damascus kam i meiceu hmangin Jesuh Khrih an ton hlan hi Jesuh Khrih ai hi ahodah si ti a theih ko nain a khamhtu le Bawipa nih Kanmah khamh dingah, amah pawl khamh dingah a rak thlahmi Messiah si tiah a cohlang duh bak lo. A pom duh lo. Jesuh a hngalh ko nain a cohlang lo cu. Mah tikah a zum bak lo. Tu tikah Khrihfa pawl tlaih i thongthlak ding i a kal pah ah Jesuh cu hodah a si ti kha fiang tein a van hmuh tikah Khrihfa fakpi in a rak hremtu pa cu Jesuh dawtnak in tlanh a si i Saul cu Paul tiah min thlen in a hnu ah cun Khrih lamkaltu Paul, apostle Paul tiah auhmi pa ah a cang. Nineveh khua Jonah pathum ni 40 chungah Nineveh cu a rawk cang lai tiah Jonah nih a va ti hna tikah an lau. An lau tuk tikah luatnak ding ca hmunhma an kawl lo. Hodah an fuh colh? Pa Pathian an fuh. An siangpahrang pa nih aho nan si zongah buri nan i aih lai. Mi zeihmanh nan si ah buri nan i aih lai. Vutcam lakah kan bok lai i hitin rawl ul in thla kan cam lai. Cuti i Bawipa sinah kan hei kir ahcun kan cungah tuah ding in a timi hi hei kan ṭhial phiak pum kho hnga dakaw. Nineveh khua tluk i phungchim mi a cohlang i aa ngaichih i Bawipa fuh ṭhanmi cu tlawm men lai ka ti. An ning pein kan sual hi ta. Bawipa pei kan cungah ngaihchia hi. Kan innchungkhur khar kan khua cungah pei dantat a kan tim hi Bawipa kan sualnak kan ngaithiam ko tiah rianrang tein Bawipa sin an kir i ngaihthiamnak an hmu. Luk 23 32 34 ah vailam cung mifir pa thaizing ah ṭabawi nih thuk deuh an chim te lai. Mifir pahnih lakah Jesuh Khrih cu an hmuh veve ko nain pakhat pa nih cun ziah mikhamtu Messiah siangpahrang ka si na ti lo maw? Nangmah le nangmah cu i khamh ngat law kanmah zong hi kan khamh ve ngat law. Pakhat pa nih cun ai nang le kei bia biaceih kan si cu si ding te khi a si dakaw. Anih cu a sual ruangah vailam phanmi a si lo, sualnak ngei lomi a si. Fiang te na theih tikah Jesuh Khrih kha sunparnak in rat tikah ka philh te hlah. Jesuh Khrih nih cu cu pa cu last minute a donghnak te ah a sual ngaihchihnak ruangah a khamh. Cucaah cun Bible hi Genesis in Biathlam tiang kan rel tikah a caan lio ah Jesuh a fuhmi paohpaoh nih damnak an hmuh i luatnak an hmuh i khamhnak an hmuh tawn. Cucaah cun nangmah le keimah caah hin ṭih a nung tukmi cu Jesuh hi ahodah a si fiang tein kan hngalh. Sualnak hi zeidah a si ti fiang tein kan hngalh. Sualnak man hi zeidah a si ti fiang tein kan hngalh. Vawleicung misual vialte kan sualnak ruangah sualnak ngei lomi vanbawi fapa kha zohchia hmualpho in vailam cungah kanmah sualnak leiba cham awkah a thi dakaw ti zong fiang te kan hngalh. Cu Jesuh Khrih cu lam le biatak le nunnak a si i amah in dah lo cu pakhat hmanh sual ngaihthiamnak a um kho lo i mah le mah thianchehnak le fel zuamnak le fimcawnnak zong in hi zungzal nunnak hi co khawh a si lo aw Bawipa vel le zaangfahnak thawng lawnglawng a si ti fiang tein na hngalh. Cu ngaihthiamnak cu a luanciami kum thong hnih tuzan lei bantuk thengte ah hin Jesuh nih luruh tlang ah minung phunphun hmai ah vailam cungah kan thihpiak hi kan sual tlanhnak ruah a si. Hi lio caan ah hin Herod bantuk na si sual lai maw? Hi lio caan ah hin Pilate bantuk na si sual lai maw? Hi lio caan ah hin Jesuh ka zum ko ti bu in mah nunnak thinphang dirhmun phak ah pawcawmnak ruang maw ruangah maw Jesuh zamtakmi kan si sual lai maw? Hi lio caan ah hin Barnabas tu kha chuah ko chuah ko tiah a aumi kan si sual lai maw? Hi lio caan ah hin ziah Messiah mah nangmah le nangmah Pathian Fapa mi khamh khotu ka si na ti lo maw? Hong ṭum law hong kan khamh nganh tiah Jesuh hi nehsawh in Chiat a serhmi kan si sual lai maw? Rom ralkap hna bantukin zei kan tuah ti hngal lo Jesuh a hnak ah pacuk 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 tiah fei in a chun cuahmahmi kan si sual lai maw? Na hngalh lo buin na tuah sual si cun Bawipa na an ngaihthiam ko nain hi na hngalh ko bu i na zumh lo ahcun na caah ngaihthiamnak a um kho lo. Daithla na ngah lo. Han sawng in cun zungzal nunnak cu kan phan kho lai lo. I titer a si bantuk te i umter in cun kan phan kho lai lo. Thinlung tak, lungthin tak, kekkuai taktak mi Peter bantukin Peter na ka hlawt te lai dak timi Jesuh chimchung bia hnathlam a hung cuan tikah aw Bawipa pe ka rak hlawt cang hi ti kam seh in inn leng ah chuak i mitthli he a ṭap ngam taktak mi lungthin he Bawi Jesuh Khrih cohlan caan a si. Titer ngah lo. Thei ko na bu i nihin ni ah kan theih cio ngaimi cu ah phungchim tham cu kan theih dih cang ko hen cu kan tuah kho lo pei si ko hi tu ti hi hell tlaknak bak si cu. Hell tlaknak si. Caah Saul nih theih tuk, Paul nih theih tuk zum lo cu. Jesuh vailamtah i an thlai lio ah khin Jesuh nih kum 30 le kum thum chung kum thum chung thil khuaruahhar tuahmi hmuhmi lawng te an si ko nain anmah miaknak rumro ca kha an nung peng rih i Jesuh le su lo kha an kher lo cu an kher lo cu an caah ngaihthiamnak a har ko theitu hna caah cun Hi Jesuh Khrih nih kan caah tuahmi zeirel loin kan um dingmi hi Bawipa nih a kan ṭihpiak bikmi a si. Cucaah cun zultu hna zong cahmi hna cu mi vialte sinah kal u law an sualnak nan sualnak i ngaichih te u law Jesuh Khrih hi cohlang u tiah khuazakip ah kal law va chim hna u. Jesuh Khrih nih a phan tukmi cu kan sualnak kan i ngaichih i amah kan zumh lo dingmi hi phan bikmi, a ṭih bikmi, a kan duh lo piak bikmi a si. Jesuh Khrih kong vialte zah dih i zumh lo kha ṭihnung taktakmi a si. Cacun ka bia tlawmte vung sau ta seh law Sunday school i tuanbia ṭha ṭha kan rak cawng i Genesis in Biathlam tiang hi Laimi a simi paohpaoh nih cun a detail in kan theih lo zongah a hruam hram in kan kan theih dih hi caan caan ah ka phan tawnmi cu kan hell tlaknak hna si sual lai maw ti ka phang ngai tawn. Kan hell tlaknak information tampi hna um ṭung i kan ca thimi Jesuh Khrih sual ngeih misual kan sinak kan hmuhter ṭung lomi information Jesuh khamhnak kan cohlanter ṭung lomi information Khrihfa kong tam tuk kan theihmi hi kan hell tlaknak a si sual lai maw ti he a ka ruahter ngai tawn. Cacun u le nau tuzan kan sawm hna. Jesuh Khrih nih hin amah a that cuahmah mi pa zong kha a ngaihthiam i a ngaihthiamnak ding caah thla a cam i amah sual te na sual i sual man ah thi ding a simi pawl nanmah kanmah bantuk ca zong ah hin thla a cam i piangthar cang a cangmi hna ca zong ah khan Jesuh Khrih nih hin thla a cam i Jesuh Khrih a cohlangmi hna caah cun nihin hi khamhnak ni taktak a si nain Jesuh kong a thei ko nain a cohlang lo i vawlei thil nih a tei pengmi hna caah cun kan caah ruahchannak dang zeihmanh um ti lo. Tu hi ngaihthiam caan a si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Kan zapi kan dir lai i thlacam ṭi ding ah kan sawm hna i velo kan sa tuah hna lai.